Hai semuanya, bikin jajanan pasar dari olahan tape singkong menjadi camilan anak banget dan empuk. Bagi yang belum subscribe, silahkan di-subscribe karena subscribe itu gratis. Bagi yang sudah subscribe, terima kasih. Cara membuatnya terbilang sangat mudah, bahan-bahan juga mudah didapat. Cocok banget buat acara kumpul dan ide jualan karena tampilannya yang cantik dan unik pasti laris di pasaran. Hasilnya berserat cantik dan empuk. Yuk ikuti cara membuatnya. 500 ml santan. 1 lembar daun pandan masak hingga mendidih Matikan api, diangkat, biarkan hingga hangat 125 gram tape singkong 175 gram gula pasir, seperempat sendok teh garam dihaluskan sampai benar-benar halus. Tambahkan 250 gram tepung beras, 75 gram tepung terigu, 1 sendok teh ragi instan. tuang santan hangat sambil diaduk hingga rata. Ratakan dengan spatula, disaring. ditutup dengan kain bersih, diamkan selama satu jam. Bahan taburan, 100 gram kelapa parut, sejumput garam, daun pandan. dikukus selama 10 menit. Matikan api, kemudian diangkat. Cetakan dioles tipis dengan minyak goreng. Cetakan volume 50 ml. Link pembelian cetakan bisa lihat di kolom deskripsi. Setelah satu jam, buka kain penutup, diaduk rata supaya udara yang terperangkap dalam adonan dapat keluar, bagi menjadi lima bagian. Tambahkan pewarna merah, kuning, hijau, dan humus cukupnya. Diaduk hingga rata. Adonan putih tambahkan sedikit pewarna putih makanan. Jika tidak punya pewarna putih makanan, boleh di-skip. Diaduk rata. Panaskan kukusan. Tuang 3 perempat adonan ke cetakan. tutup kukusan sebaiknya di alas kain, supaya tidak menetes ke kue, disesuaikan dengan kondisi kukusan masing-masing. Kukus dengan api sedang selama 20 menit. Setelah matang matikan api, kemudian diangkat. Kukus sisa adonan hingga selesai. Keluarkan dari cetakan, alas dengan daun pisang, masukkan ke plastik mika. Sajikan dengan kelapa parut kukus. Dapat 25 kue. Hasilnya cantik berserat. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa di like dan di share. Terima kasih.